Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Aliyense amene amalalika dzina lake, ameneyo ndi mphunzitsi onyenga. Mwachidule Paulo Woyera lero akutiuza zimenezo. Ndipo Ambuye Yesu akunena kuti tisakesake thime la kupembedza, ngati kukhulupirika kwathu sikuposa kwa Afarisi, sitikalowa mu ufumu wakumwamba. Matho oyamba pa tsiku la lero Lachinai pa 15 Juni chaka cha 2023 lomwe ndi la Mulungu la 10 Pachaka, akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Korinto, mutu wa 3 ndime ya 15 mpaka ukafika mutu wa 4 ndime ya 1 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Mese Chipokosa kuchokera ku St. Peter Catholic Church, St. Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu tsiku lalero ndi Salimo namba 85. Ulemerero kwa chauta ukhale m'dziko lathu. Tikaliyang'ana dziko lathu nkofunikadi kuti tsiku ndi tsiku tizinena kuti ulemerero wa chauta ukhale pakati pathu, tizimva zimene chauta ayankhula, chifukwa iye amayankhula mwa mtendere kwa anthu ake. Pakati pathu pakhaledi mtendere. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo oyera. Mateyo mutu wa 5 ndime ya 20 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Korinto, chapter 3 verse 15 nkuzabwera chapter 4 verse 1 kena kundizawerenga verse 3 mpaka 6. Ndithu mpaka lero lino nthawi zonse akamawerenga malamulo a Mose, chophimba chija chimaphimbabe mitima yawo. Mulungu mwachifundo chake adatipatsa ntchitoyi, n'chifukwa chake sititaya mtima. Koma ngakhale uthenga wabwino umene timalalika uli wophimbika, ngophimbika kwa okhawo amene akutayika. Iwowa sakhulupirira, popeza kuti Satana amene ali mulungu wa dziko lino lapansi adachititsa khungu maganizo awo, kuopa kuti angaone kuwala kwa uthenga wabwino. Kuwalako kumaonetsa ulemerero wa Khristu, ndipo mwa iyeyu Mulungu mwini amaoneka. Motero polalika sitidzalalika tokha, koma timalalika Yesu Khristu kuti ndi Ambuye. Ife ndife atumiki anu chabe chifukwa cha Yesuyo. Paja ndi Mulungu amene adati kuwala kuunike kuchokera mu mdima. Mulungu yemweyo ndiye adatiunikiranso m'mitima mwathu, kuti anthu adziwe ulemerero wa Mulungu umene ukuwala
pa nkhope ya Khristu. Mawu achauta. Ambuye akhale nanu. Mawa mumthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu wa 5 ndi 20 kulekeza 26. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "N'chifukwa chake ndikuwuzani kuti ngati kukhulupirika kwanu sikuposa kukhulupirika kwa aphunzitsi amalamulo ndi kwa Afarisi, simudzalowa konse ufumu wakumwamba. Mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti usaphe. Aliyense opha mnzake adzayenera kuzengedwa ku bwalo la milandu. Chabwino, koma ine ndikuwuzani kuti aliyense opsera mtima m'bale wake adzayenera kuzengedwa ku bwalo la milandu lalikulu. Aliyense onena mnzake kuti opanda pake iwe adzayenera kuzengedwa ku bwalo lapamwamba, ndipo aliyense onena mnzake kuti chitsiru adzayenera kukaponyedwa ku moto wa ku Gehena. N'chifukwa chake ngati wabwera ndi chopereka chako kuguwa, nthawi yomweyo nkukumbukira kuti mnzako wina ali nawe kanthu, siya chopereka chakocho kuguwa komweko, ndipo pita kayambe wayanjana ndi mnzakoyo. Pambuyo pake ndiye ubwere kudzapereka chopereka chako chicha. Uziyanjana msanga ndi mnzako wa mlandu mukali pa njira yopita ku bwalo la milandu, kuopa kuti angakakupereke kwa oweruza, oweruzayo angakakupereke kwa msilikali, ndipo msilikaliyo angakakuponye m'ndende. Ndithu ndikunenetsa kuti sudzatulukako mpaka utalipira zonse." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene tawerengawa afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Abale ndi alongo, tikupitiriza kuona kalata yachiwiri ya Paulo yolembera mpingo wa Korinto, ndipo monga takhala tikunena mobwerezabwereza, Paulo oyera akuilemba kalata imeneyi kuti awalimbitse mtima anthu a ku Korinto amene anatengeka, amene anaguduka ndi ziphunzitso za anthu ena amene analochokera mu Chiyuda koma amaphunzitsa Chikhristu chophatikizana, choti chonyoza Paulo, chonyoza ziphunzitso za Paulo. Pansi pa mtima wawo kunali kutibe anthu akhakamire ku malamulo a Chiyuda. Nde Paulo oyera akulemba kalata imeneyi kuwalimbitsa mtima, kuwaphunzitsa kuti zoyenera kuchita mmoyo undi chani. Ndipo choyambirira tsiku la lero akunena kuti asangoyang'ana moyo wa Paulo, asangoyang'ana zimene iye adaphunzitsa, ayang'ane kwa Yesu Khristu. Ndipo akunena kuti aliyense amene amalimbikira kutchukitsa dzina lake, kubukitsa zochitika zake, in reference kwa amene amanyazitsa ulaliki wa Paulo kuti iwo aoneke wabwino, kuti ameneyo ndi mphunzitsi onyenga. Anyone preaching himself is a false teacher. Ngati ineyo ndimafuna kuti zochitika zanga, kandi pa parish, kandi mu mpingo, kandi mipingo yathu yangoti mbwe, ngati cholinga cha zonse nkuti anthu atitame, anthu atombere m'manja, anthu atigomere, tidziwe kuti tasanduka mphunzitsi wabodza, tasanduka mphunzitsi wachinyengo. Kenaka Paulo akunena kuti chilichonse chimene akukumana nacho mmoyo mwake, kaya anthu amukambire zoyipa, kaya amsemere zinyawu, iye sakutaya mtima, chifukwa he is convinced, ali kukhutitsidwa mkatikati mwakemo, kunena kuti akuchita zonse chifukwa chonena kuti udindo ndi ntchito imene adampatsa ndiyochokera kwa Ambuye chauta. Paul is convinced that the ministry he received places it with a responsibility not to lose heart with what is facing in the world. N'chifukwa chake tsono akukumbutsa ife tonse amene timagwira ntchito yolalika mthenga wabwino, ntchito yophunzitsa anzathu, ntchito yotsogolera anzathu, kuti tisiye kunyada, tisiye kunyamwa, tisiye kudzigomera. We should stop boasting and boasting. Nthawi ina tikamagwira ntchitoyi timayambadi kudzimva, timayambadi kuyerekedwa, taking people for granted. Kuti ayi basi ineyo ndi bambo, ineyo ndi wansembe, zimenezo ndilibe nazo ntchito, ndanena. Ayi, remember, ntchito imene timagwira si ntchito yathu ayi, ndi ntchito imene Mulungu adatisungiza, adangotitsanyulirako kuti tiyigwire m'malo mwake. N'chifukwa
tikawerenga mthenga wabwino wa Luka chapter 17 amanena mobwereza tikagwira ntchito ya chifundo tisadzitamandire, tingonena kuti ife nda ntchito chabe. Chimodzimodzi tikawerenga Salimo 115 ije imanena kuti kwa ife ayi Ambuye, matamando ndi ulemerero ukhale kwa dzina lanu kokha. Koma pakati pathu mukaona kuti ife makamaka amene Mulungu adatipatsa malo apadera oti tatsogolera anzathu ku moyo osatha, nthawi zina timadzimva timayerekedwa. Tipemphererane wina ndi nzake monga akutuzira Paulo, chilichonse chimene timachipanga m'dzina lake. Kachitatu, ife alaliki nthawi zina timataya mtima. Chimodzimodzi kandi makolo tikaona kuti ntchito imene tikuyigwirayo mwina the people are non-responsive, kuti mthenga ndalalika kulalika zaka 5 zaka 15 zaka 20 ka ana taphunzitsa makhalidwe abwino, ka Khristu athu taphunzitsa makhalidwe abwino, tayesetsa kubweretsa ziphunzitso zosiyanasiyana, anthu aja sakusintha moyo wawo, anthu aja sakutembenuka, anthu aja sakuonetsa kuti akuyanjana ndi Mulungu. Paulo akuti tisamataye mtima, chifukwa nthawi zina amene amakana uthenga wa Mulungu amachita izi chifukwa chokana ufulu weniweni, amaona ngati nda afulu koma sali afulu konse. Tikabwera mawa muthenga wabwino, Ambuye Yesu afuna ationetse kuti chipembedzo choona ndi chiti, chipembedzo chenicheni ndi chiti. Nthawi zina anthufe timataya nthawi yathu kunyoza ena, kuloza zala, kuweruza. Ife ndeti mapemphera bwino, ife ndeti matha, ife ndeti madziwa zenizeni, ife ndeti kwathukuli zenizeni. Ambuye Yesu akunena kuti zonsezo nzopanda ntchito ngati sititsogoza kuyanjana, ngati sititsogoza kukhululukirana, ngati sititsogoza kuyang'ana mtima wathu ndi kuona kuti ubale ndi anzanga ndi otani, titapemphera chotani, titapereka nsembe chotani, titazikhuthula chotani kukwera mapiri, titachita ntchito zachifundo chotani, koma ngati sitikuyanjana ndi anzathu, ndiye kuti sitinayambe kupemphera. Sitingathe kukonda Mulungu akumwamba pamene tisanakonde iwo amene atiyandikira. Pajatu wina aliyense adalengedwa mchithunzi ndi mchifaniziro cha Mulungu. Ndiye sitingakonde Mulungu amene sitimuona ndi maso, ngakhale anabwera pasi pano kudzera mwa mwana wake Yesu Khristu, koma amadzionetsera mwa anzathu amene tayandikirana nawo. So Christ is saying today, true religion, true faith, true worshiping is reconciliation before sacrifice and prayer. Nchifukwa chake akunena kuti ngati watenga chopereka chako, nkukumbukira kuti uli ndi zotsamwitsa ndi anzako, zolepheretsa ndi anzako, chisiye choperekacho chisanafike pa guwa la nsembe, bwerera kaye mbuyo, kakambirane ndi anzako, kayanjane ndi anzako, then ndi pamene unganene kuti ndifuna ndiyambe kupemphera. Nchifukwa chake tu pali nyimbo ija anaimba akwaya ena, pokarandira ukarisia, tiyambe tayanjana ndi Mulungu, tiyambe takoza mtima wathu, chakudya chomwe ulandire chidza kuyeretsa. Tiyambe tayanjana ndi Mulungu, tiyambe tayanjana ndi anzathu, kenako kuti Ukaristi umene tilandiye utiyeretse kwenikweni. Koma mukaona ambiri tili mugawo lopereka nsembe, lonjezera mapemphero, kukana kuyanjana ndi anzathu. Zimachitika ndithu bambo wabwinobwino, okhulupirika, omvera pa mpingo, ochita ntchito zachitukuko, koma mukaona kuti ndi akazi ake samayankhulana, mayi ndi bambo kunyumba samayankhulana, makolo ndi ana anasiya kalekale kuyankhulana. Chonsecho ndi adindo, chonsecho ndi acheya mphakati, chonsecho ndi acheya parish. Chipembedzo chathu ngati chafika pamenepo, tiyang'anenso mu mtima mwathu nkunena kuti tikusaukiranji ndi kudzivutitsiranji. Mwana olowerera uja anadzifunsa limenelo, ine ndikusaukiranji? Jaira uja anamfunsa Paulo ndi Silasi, ndiye ndichite chiyani? Ndilowe mkatikati mwa mtima mwanga. Lero ndidzifunse kuti ndi anthu angati ndili nawo mangawa, ndi anthu angati amene ndikutsutsana nawo, ndi anthu angati amene sindimafunira zoyipa, ndi anthu angati amene ndawonongera dzina, ndi anthu angati amene ndimasinjirira, ndi anthu angati amene ndimafuna zoyipa zitachitikira. Ndikadzifunsa mafunso amene aja ndikuyesetsa kuyanjana nawo, ndi pamene chipembedzo changa chiyambe kubala zipatso. Otherwise tikungodzivuta kuchulukitsa mapemphero, tikungodzivuta kuchita zonse timachitazo ngati sitikutha kuyanjana ndi anzathu. So lero Ambuye Yesu akunena kuti tisiye kuweruzana, tiyang'ane mu mtima mwathu, tiyang'ane mmoyo mwathu, tipange imene amanena kuti lifestyle audit. Ndiyang'ane kuti moyo wanga ndi ubale wa amene andiyandikira ndotani, amene andiyandikira pa banja, amene andiyandikira mu mphakati, amene andiyandikira mu nsembe. Wesi still ndi makono za mafoni, people we are happy kumacheza ndi anthu amene ali miles away from me.
tili happy kumapanga texting pamene paja, komatu tili in the community, aliyense wanyamula foni yake. Koma anthu ajaso akatiyandikira amene timacheza nawo timasiyaso kuyamba kucheza ndeta. Ambuye sakunena kuti chipembedzo chenicheni ndi kuyamba kuyanjana ndiwo amene atiyandikira. It's not enough kunena kuti sindimaphwanya malamulo 10 a Mulungu. I must look at my relationship with my neighbor. We may not be murderers, we may not be fornicators, we may not be robbers, we may not be anthu amene amachita malamulo osemphana ndi malamulo onse aja 10. Komatu mukuona kuti zonsezo zimayamba ndi ubale wathu ndi Mulungu, ndi ubale wathu ndiwo amene atiyandikira, ndi ubale wathu ndi mtima wathu. Paulo oyera tikawerenga kalata yake yolembera mpingo wa kwa Roma mutu wa 12 ndi 8 amanena kuti abale ngati nkotheka khalani pa mtendere ndi wina ndi nzake. Tapempha Ambuye tsiku la lero atithandize kudzifunsa mmoyo mwathu, kudziyang'ana mmoyo mwathu, kudzitsutsa mmoyo mwathu, ena amati kudziunguzaunguza mmoyo mwathu. Titaona zotsamwitsa zathu tiyesetse kuyanjana ndi anzathu, tiyesetse kukambirana ndi anzathu, tiyesetse kukamba zabwino za anthu ena, tiyesetse kuwafunira ena zabwino. Tikatero nsembe zathu zikhala zatanthauzo, tikatero kupembedza kwathu kukhala kwa tanthauzo, tikatero mitulo yathu Ambuye adzayilandira. Ambuye tsiku la lero tithandizeni kuyang'ana mtima wathu ndi kumanjana ndi anzathu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. You know